Evet, şikayetiniz neydi? Hocam geceleri çok fazla diş sıkması yaşıyorum. Sabah uyandığımda çok çene ağrım oluyor. Diş doktorum da çene botoksunu önerdi. Evet, çenede çene kemiğinde herhangi bir ağrıya sebep oluyor. Evet, normalde hiç diş ağrısı çekmedim ama her sabah uyandığımda şu çenelerim çok ağrıyor. Yani üst ve alt ikisi de böyle. Evet, bizim sizin gibi hastalara önerimiz zaten masifler botoksu. Bir kere buradaki çiğneme kaslarını zayıflatmak. Bir diğeri de gece splinti kullanmak. Özel dişleri alt ve üst almak. Bunlarla hastalarımızın büyük bir kısmı zaten rahatlıyor. Şimdi siz zaten masifler botoksunu yapacağız. Dişinizi sıkın.